capìo? Ma dai, no. Go capìo che, però, se te vol far na combata, xe letale quela lì. Però... Prima ripresa. Par me, dai. Basta!